ADC bwsang chongmarini bagwi INPT ni bwkhaktwi naharmung tamo? Chwng omono naio, phainai chongmario dophani borokrok amtwi bodolno no vote rithung, je bodol dophani bagwi sacrifice khlai tongo, je borokrok ADC no sanwi tubukha, bono vote rwna wngthung. Dabi kwtal kwtal, borok kwtal kwtal, amtwi borokrokno puitu chayai dophao kwbangma borok 50 bochor, 40 bochor romwi tinibo dophani khorang tisawi tongo, kok sai tongo. Amtwi bodol INPT. INPT bodol no vote rwui jodi ADC o tlangkhe, INPT ni obhiggota tongo, netritwo tongo, dophani hamkraini bagwi bo samung tangwi mano. INPT amtwi bodol ya, je bodol kok rwkha borokno a kok narakliya. Tripura o jodi Bangladeshi rok birudde lorai khainai hwnkhe bo agini TUJS, tinini INPT. 80 juno danga o romjakha chini leader rok, Samacharan Tripura, Bijoy Rangkhol, Nogendra Jamatia kosong jail ma khatikha. Kintu tinini borok rok chongo Tipraland ba kwtal kwtal dabi tubui dophano phiyoknani. Chwngbo to Tipraland ni birudhi ya. Maharaj Pradyut Kishore bai Greater Tipraland, ADC no karibo ADC ni phataro tongnai Tiprasa rokno twiwi chwng Greater Tipraland ni dabi o nongkhorna kok already chaplaijak. Mono naharwi dophani borok rok Maharaj Pradyut Kishore soho INPT bebagwi chwng je thansa khe phainai, a bodolno vote rwna nangthung, omo chini kok.